Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, kabayatan ti panagmaneho ni Brandong agturong iti pakanan. Nakita na amagmagna nila kay Ignas iti sentro. Iso adagos asinurot na daytoy. Nakarek na ni Brando iti panagdanag, kabayatan asursurutin na tilakay. Iti sana nagbayag, kailaat ang nagpukaw tilakay. Nailasin adagos nila kay Ignas ti lalaki amang sursurot ken kuana. Iso anak ko nanay ti baginang at dalagayam ni Brando iti lugar da. Iti sabalya bangir, simurot mat ni Doña Dolores ken ni General Barbosa. Madandanagan mat ni Diana, kaputa saan mat langan nga agawid ti inana iti mansyon. Kabayatan na, agsarsarita da selya ken lakay Ignas. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Saan abarang-barang ni Ayat? Nasken a panunutom an aimbag. Tapno awan to ti pagbabawyam iti ulina. Tata, Selya. At dadimteng ang mabalin tayo a pagpaggadan. Day takot nakitak laeng iti agsapa. anya, pagpaggadan ko nam, Tata Ignas. Uwan, Selya. Di kay kayat abot-butngan. Ngam nasaya at no makasagana tayo iti posible ang mapasamak. Anya, Isu anak kunak nga adadumtang a pagpaggadan. Gaputa nakita na kunday jay a Brando. ha? Brando? Sino day ta Brando adakdakamatom, Tata Ignas? Timakan nawan ni Mr. Fortesa nga ama ni Lindon. Anya, ni Brando. Adda dito'y dayjay nga awanan bain? Uwan, Celia. Jak namnamaen nga agkrus man ti dalan mi. Nakarwargaya man iti pagbaludan. Una yan dayto'y amapaspasamak. Ni Brando tinarungsot amakan nawan ni Mr. Fortesa. Siyak matla ang ti makagapo. Nuapay ana ibalod ti awanan bain. Tata, Celia. Duwata pay laeng ang makaammo iti daytoy. Si kalaeng tinangibagaak. Gaputa konektado amin dagiti pasamak. Napagsisilpok matan ti amin. Manang Celia, sa dinutayan ni Tatang, ha? Ay, jak amo alona. Amang ano dala ang ditalikodan ti balay. sinapol kon, ngam talagang awan. Diyos ko, rimwarlakit din ni Tata Ignas ngagpaliw. Oh, apaan na pa uli magkamanang Celia? Kwa, saan nga tanapan laang iti ayan ti gayem na nga akin kuka iti daytoy abalay? Nagkapuak mo tan iti balay ti gayem na manang. Napanan nga ta ni Tatang. Ala, di kagdanag. Agawid matla dagos dito'y balay ni Tata Ignas. Adala siguro na patag apagnana. Ita lang amin asana nagpakada kanyak. Anya? No adda pa panan na, agpakada pa'y nga umuna kanyak. Ha? Isa madanaganak, no jak makita ni Tatang dito'y balay. Di ka unay panunot, Alona. Patsyak nga agawid ang dito'y balay ni tatang mo. Gardo, agsapala ang itay pimanaw ni Tatang dito'y balay. Nga maluman, saan pa'y laan nagsubli? Alona, Talaga madanagan akon. Saan nga raramidon da ito ni Tatang anya? Nairwa makadwa kami laang ka ni Tatang. Iso akabisado kung ti ugali na. No saan pa'y lasamangpet? Sa pulakon. Dua tamang sapul ka ni Tatang. Diyak kaya't nga dadaka sa mapasamag kan kwa na. Imbilang kun a pamilyak da Gardo kan Celia. Diyak kaya't amay sagmakda. Gapu kanyak. Nakita na kun dayjay a Brando. Sigurado adi naksar dengan dayjay. Aging ga adi na maibalas ti inaramid ko idikan kwa na. Isong agsagana ak. Agparnoy lakit di dayjay itiriribo ka.
Nang runa, ket nakakapang iti grupo dalindon nga anak ni Mr. Fortesa. Talaga na ilatlaang tilubong. Agsabat lat tatidalan mi, kadagiti kabusor ko. Isu apat tiyok, adakkel ti pakain ay ganda iti pan nakapaltog idinigardo. Adaak ita dito'y hideout ni Mr. Fortesa. Ngam na uli maklaang ti aglawlaw. Kabisado kung daytoy a lugar. Ha? Adarimwar manipod iti gate. 5 a lalaki. Nagtakderda iti sango ti gate. Nalabit abuyot dagita ni Lindon. Ngam sandak nga amam mo. Agtalin na udakla ang di tinagtakderak. Kat ituloy ko ti agpaliiw. Brando, saan ka man na matagtagari? Anya ka diti pampanunutam? Si kamot gayam, boss. Itala nga makitak tila nga makaslam abut-buteng. May papan ka di daytoy kinila kay Ignas? Uwan, boss. Pampanunotek no kasano alikidarag dahi dyan alakay. Nasakit pa ila tinakam ko itinaramid na. Apenas ken payla panunutam, Brando. San ka di analaing ken nasirib ka makiranget? Boss, naibagakon ken kati kababalin dahi dyan alakay Ignas. Uray pa'y nga tapangan tayo arumaut ken kwa na. Kabailan na tayo apatayan. Aniya? Sana kumakastoy ita nga agpampanonot. No nalakalang apatayan dahi dyan alakay Ignas. Sigun kadagiti ibagbagam akababalin na. Makarkaritak. Ha? Anya ti kayat mo asawan, boss. Bumarbara tiriknak. Gaputa kayat ko ang makita. Noan niya talaga ti kabaalan ng aramidan. Boss Lindon. Juan, nagsarita kamin kini papamay papan itigaraw day jala kay. Nakuna na kanyak anasiglat ken naturad. Isu akayat ko asapulen. Kat siyak a mismo timang patay kan kuana. Anya? Relax, Brando. Aging ga nakakapang ka iti grupok. Saan ka aman ano? Boss. Wan gayam. Simbang pat ka din dagiti kabarbaro abuyot tayo. Saan ba boss? Nalabit nga inton bigat pa ilang sumangpit dagiti at tao. Nasayat. Ti kayat ko. Agtripli ti kaado dagiti tao tayo. Kapanunutan da ito ni Papa. Agpada kayo amadandanagan. Gapulang iti dayjay alakay Ignas. Di mo pa nga min nakita ti garaw dayjay alakay, boss. Panunutom langan. No apay anak ko na ni Papam, nga agnayon tayo iti tattao. Ako mapang iti grupo tayo. Ha? Amo ni Papam ti kalidad dayjay alakay Ignas. Boss, aging gaita. Saan pa ila nagawid dito'y pagilian ni Papam? Gaputa agbutang kinila kay Ignas. Aniya? Dayta ti rason. No apay akila at apimanaw idi ni Papam. Dito'y pagilian. Saan ka di nadakamat kung daytakin ka, boss? Wen, nadakamat mon. Ulitag manan nga ibaga, boss. Nagado kami idi abuyot ni Papam. Ngam inot anatay dagiti kakadwak. Aging gaasyak lang tinabate. Kastamot lang tinapasamak. Kadagiti daduma grupo akasusyo ni Papam. Aniya? Kasta kabilag day dyan alakay, boss. Isungarod nga agpampanonotak. Noan niya tirumbang nga ramidan. Brando, Boss, anya nga tatirumbang nga ramidan iti day dyan alakay. nalakalang ti solusyon dayta. Anya day ta, boss. Siyak ti mang idaulo iti pan nakatay dayja alakay. Nukunam nga agbutang ni Papa. Siyak saan?
Boss, Libaten tayo day dya ala kay Ignas. Unaan tayo, ti kayat ko asawen. anya? Kita man ti kabaalan na nga aramiden. Makaritak ngamin kadagiti imbagam a kinasiglat na. Isuaplanwen tayo, nukasano tayo alikidaren, dayjay alakay. Boss, simang pweten dagiti baro a kakadwa tayo. Nasayat. Da kayo. Denggan nyo ana imbag ti bagak kada kayo. Bayadan kayo tidak kalagatad. Basta maaramid yu ana imbag dagiti patrabaho. Panagkunak. Umdasan ti grupo tayo amang parmak iti may salaeng at tao. May salaang nga tao ti kabusor tayo, boss. Kakadwa, siyak timang sungbat iti dayta. Saan asinsinan ti kabusor tayo? Iti daytoy a kinaado tayo. Kabailan na tayo apatayan amin. Anya, nagpingsamot tunday ta kalaban. Patsak nga dalang iti asidag dayjay alakay. Iso asawaren tayo amin asuli daytoy a probinsya. Numaki tayo, idatagyo kanyan. Kat siyak amismo, timang patay kan kuana. Daytoy nga igam timang patay iti dayjay alakay Ignas, Brando. Boss, Nasaya at matkit di, no agkuros ti dalan mi. Tapno may balas ko ti inaramid na iti sigud ag grupo ni Papa. Kastamat nan dagiti daduma pay ag grupo, arin ni Ribok na. boss, Dakkalarangat ti mapasamak no kastaman bilang, Brando. Banag apakaragsakak unay. boss. Agan na tayo lang. Kanayon mo nga ibagaday ta, Brando. Apay, saan ka di pa'y anay kat ti marabutit iti barokong mo? Saan nga iti dayta, boss? Makariknak lang amin iti basit a panagdanag. Agda nagkapailang, kat nagadu tayo lang aroden. Nagtignay pa yan dagiti mang sapsapol iti dayjala kay. Boss, Di kagda nagbrando. Isu anatay dagiti sigud abuyot ni Papa, gaputa na kapoy da. anya? Lakayan dayjay nga Ignas. Awanan tibael na alumaban. Nakapsuten. Isungawan ti rumbeng apagdanagam. Mama, awan ka di tinadlaw mo? Anya ko matimadlaw ko, Diana. Kanayon ngagsarita dalindon kan Brando. Seryoso ti pa nagsarita da. Anya? Nadlaw ko dayta. Manipod si mangpot da dito yung mansion, Mama. Iha, ang mga ano makumikom dalaan. Iso akas ta ita ti Jarda. Mama, Di mo latan ikaskaso. No anya man ti makit-kitam ita adjar dalindon kan Brando. Gardo, Manang Celia, talaga madanagan akon. Agin nagawin tilawag kan sipngat. Ngamsaan pa ilaan nagawid ni Tatang. Di ka nagdanag. Agawid mo tla ni Tata Ignas. Wen nagpaiso, pagkalmaam laang tiriknam. Diyos ko, sapay lang kumatawan ti dagasan na pasama kan kuana. Diyak maliklikan tagdanag. Ado tinagbalin na kabusor di ni Tatang. Imadayo kami laang tandi na kaya ta may rama na kitiriribok. Alona. Nagpakni kami iti mano atawan. Nagbiag kami ana ulimak iti adayo a lugar. No adamarik na ni Tatang a pagpaggadan ti biag mi. Agarami dadagos iti wagas tapno makaliklik laang. Alona, Isuasanda ka mababalaw ng agdanag. Saan narumbang agpungtot ni Tatang? Malagi po dito ngayong bagam. Asan arumbang agpungtot ni Tata Ignas? Juan Gardo, nakabutbutang ti posible ang mapasamak nagpungtot ni Tatang. Talaga di nasardang ang dagiti agbalin akabusor na, aging ga di na maparmak amin ida.
Diyos ko. Lakayan ni tatang. Nakapsutan ti bagina. Iso adyak kaya ta may pasungal-ngal pa itirangat. Ngait dandag iti managdatdakas. Agyamanak. Nagkalmamot laang ang tirik na ni Alona, Gardo. Wan nga rod, Manang Celia. At damot kit di punto ni Alona. No apay anakaro ti panagdandanag na. Gardo. Manang Celia. Nadakamaten kanyak ni Tata Ignas dagiti nagbalin ng kabusor na. Nangro na ti grupo ni Mr. Fortesa. Anya? Ti pampanunutek. Asinumot nga tadagiti tattawa nagaramid kanyak iti dakas. Day tati kanayon nasungkan iti isip ko. Gardo. Asino nga tati tudwag. Uno suspect iti pan nakapaltog ko. Nasip ngatan. Dua a hideout dalindon ti pinaliw ko. Nadlaw ko ama kumikom dagiti daddu maabuyot da. Kan tinagsanpot a daddu mapay akakadwada. Agsubli akon ijay dagusmi. Jak nakita dito ni Brando. Husto launay ti imbaga ni Celia. Nga agnana agda Brando kan lindon iti mansyon ti amo na. Paliiwak ti garawda. Tapno amok to ti araramidak. Nasken ang maunaak ni Brando. Iti posible nga aramiden na kanyak. Nakita na kun dayjay a tao. Isu apat tiyek adinak to sardengan. Aging gaadinak mabalas. Kunakon kita napan ka nagpaliiw, Tata Ignas. Wan, Gardo. Wan gayam. Kumusta da Celia kan Alona? Itay pa'y ngagdandanag ni Alona. Maawatak. Gaputa sa anak ang nagpakada itay kan kuwana. Tata, Rabi iuna yun asimbang petak. Nubigatak ton nga agpalawag kan kuwana. Gardo. Nuan yaman ti mapasamak kanyak. Pangaasim. Tadi mo kumabaybay anti anak ko. di kayo kumagsaw iti kasta. Awan ti da kasama pasama kada kayo. Nasken nga agsagana Gardo. Marikrik nak ti dumtang ariribok iti biyag tayo. Anya ti agururay agasat nila kay Ignas. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.